Notaðu tippið 1x2 við tippum. Við gripum hérna Hrannar Hólm sem staddur á Íslandi. Hrannar, nú ert þú að gera víðreist í Danmörku, komin hérna inn undir hjá KKÍ í Danmörku og búin að vera að gera góða hluti með Sísu. Hvert er tilfelli? Akkur ertu komin á klakann? Það nú bara vegna annara mála, vegna vinnu minnar. Sýst, ég vinn bæði í korfbolta og líka í annars konar verkefnum og ég að sinna þeim núna. En ég notaði að tækifærið að hitta Hannes og KKÍ forustuna því að við erum að skipuleggja æfingaleiki milli Íslands og Danmörkur í sumar. Að því bæði liðin að fara að keppa í Evrópukeppni og það verður gaman að koma hingað með danska landslið og spila móti íslenska. En við erum að svona nýta lausa enda í því. Áður við förum meir út í landsliðsmálin, þá varstu með Sísu í vetur og þeir voru að keppa í Evrópukeppninni og það var núna annað ári í röð eða ekki? Annað ári í röð og það gengur allt mjög vel hjá Sísu. Við erum búin að spila held í 22 leiki og vinna á alla með heldtalið með 30 stigum. Þannig að við erum með mjög gott lið á danskan mælikvarða en ekki á franskan eða rússneskan. Það sem að við áttum undir högg að sækja í Evrópukeppninni á móti mörgum af bestu liðum Evrópu og töpuðum þar öllum leikjunum, 6, meðaltalið með 20 stigum og svo fórum daginn til Danmark og vinnum það með 30 stigum. Þannig að við erum svona alltaf gengur oss að vel á heimavelli en við erum ekki alveg nógu gott lið til þess að vinna Evrópukeppninni. Núna þú ert farin að starfa hjá danska sambandinu, þarftu þá að fara að taka einhverja ákvörðun, hvað verður með þig og hvernig leysið þú? Nei, það ekki pressa mjög gang með það. Ég var búin að ætlaði mér upp að hætta eftir þetta tímabil en ég hef tóldi gaman að þjóla og það gengur rosa vel, það er skemmtilega að það gengur vel og hérna, ég veit alveg að það er margir sem vilja, einhverju sem vilja halda mér í þjóla. Ég hef svo gaman að ég hef, svo lengi sem ég sinni minni vinnu hjá sambandinu þá mennum alveg saman hvað ég geri þessu utan, sko. Þannig að það engin svona að bakast í mér með það, ég geta bara bína ákvörðan, sko. Og hjá danska sambandinu, þar ertu orðin svona eiginlegur íþróttastjóri ekki satt og þá væntanlega snúa þín málefni mikið að landsliðum, dönskum landsliðunum, yngri og að landsliðunum. Já, það er rétt, ég hef búin að taka að mér starf sem er hlutastarf og sem að, þess að stíði það, þetta er hálft starf ef maður skilgreina það. Ég er á skrifstofunum 2 daga vikunar en vinn mikið þess utan og mitt markmið er sko afreksstarfan og afreksmáli í dansa körfubolta. Á minni könnu eru öll landslið, við erum með 4 yngri flokka landslið í Evrópukeppnum og öll í Norðurlandamóti og svo erum við 2 náttúrulega kalla á hverja landslið og kalla landslið er að fara að taka þátt í Evrópukeppni fyrsta skipti í mörg ár. Mikil eftirvænting í kringu það og ég er náttúrulega, núna mitt fyrsta verk var að ráða nýja landsliðsþjálfara. Ég ákvaða að binda enda sambandi við það sem hafði verið landsliðsþjálfari og er núna að leita nýjum og svo leit gengur vel og margir góðir kandidatar. Þannig að já, landsliðsmálin taka mikinn tíma á mér alltaf. Ekkert að segja okkur þú geti jafnvel fundið svona kandidat á Íslandi? Það eru fullt af kandidatum út allan heim, sko, bæði á Íslandi og annars staðar, góðu þjálfara víða. Ég hef samband við alla sem eru góðir að hafa áhuga. Svona, nú ertu búin að vera aðeins í Danmörku, væntanlega séð einhvers konar flöt fyrir þið til þess að bera saman svona körfubolta, hvað segir maður, landslagið, Íslandi og Danmörku, er þetta af svipuðu meiði? Já, meira líkt en ólíkt, sko, myndi ég segja. Og hérna, í Danmörku þá eigum við dóldið, sko, við erum með kannski 2x fleiri iðkendur í Danmörku en Íslandi, þannig að en það er náttúrulega Danir eru fleiri en Íslandi, en við eigum undir högg að sækja því að körfubolti hefur aldrei verið svona stóra íþróttin vetra íþróttirnar í Danmörku eru snúast með handbolta. Það eru 100.000 iðkendur í handbolta en 13.000 í körfubolta. En það eru bara 3.000 iðkendur í æshokki og þeir eru eitt af 8 bestu æshokki þjóðum í heimi, þannig að það er margt mögulegt, en baráttan er jú um iðkendur og bara efla íþróttina. Þetta er bara daglega bara alveg eins og við þekkjum hana hér, sjónvarp og sponsorar og peningar og bara sama game. Hrannar, áður við sleppu þér út í lífið, ég þykist nú vita og fylgist nú með öðru augunum með kallaboltanum hérna úrvalsdeildinni, hvernig líst þér á þetta? Það er allt í einum hnút, hver er að fara að taka þetta? Já, mér finnst gaman að því, ég man hérna, þegar ég var hérna bæði að þjálfa og stýra félögum og þá var oft svona 2-4 liði, sko, sem voru svona mynduð, svona leittu hérna deildina, en í dag þá eru 6 liði, að mér sýnist alveg í algjörumna og svona hinn geta líka bitið frá sér og hérna, Grindvíkingar eru náttúrulega klárlega sterkir núna og það er mikið að ganga upp hjá mínum góðum félögum í Keflavík þess að þeir ná að komast í úrslitið eða eitthvað slíkt, sko, það þurfa allir að eiga góðan dag.
En eins og gamall, eins gamli keflingur sem ég er þá náttúrulega veðið á Keflavík. Auðvitað, maður bjóst ekki öðru. Þið eru alltaf stöðir þarna í Keflavík. Já, við erum mjög stöðir. Rannar, takk kærlega fyrir þetta. Já, takk fyrir sem við leysum.